Lungdam ei le, lungdam ei le, tu kik phot dih ni ei. Halleluiah. Tuni takin ah i muak Kha Siangtho in i mimal kim nuntakna sung na hong sem ngiat ta hen. Tuni takin ah khatvei i teng mai-ah ding thei lai ding Topan nuntakna hong kawm hong cidamsak ahih manin i Pasian min ka phat hi. In tua khit tak ciangin ah zong, nung bang ni hiam, ni nih ni hiam khat siapa nong ho in ah, Sani nitak ci-in ah, upapipa tawh ka kikhiat pian uh leh aman kei, amah hong kilelsak mate, amah hong kiniamkhiat in ah kei hong ding kha ing ci hi in cin. Siapa hi zong, sianu hi zong, upapipa le upa khempeuh, pawlpi mi khempeuh ka lungdam. Tuni takin ah kei thugen ngai ding ci lo a mi hong pai het lo dia Pasian deihna tawh, Pasian lunggulhna tawh nong pai man un ah Topan kilamdanna khat teitei lam hong zonsak ngiat ta hen ci hi in cin. A tung lamahte Lai Siangtho a lem hia leh media pawl Lai Siangtho lem thei ding hiam aw leh? Hehpihna tawh Lai Siangtho mun nih. Ok, lungdam ei leh. Tuni takin ah thu zong sau vei gen sawm kei mah hiang ci la, tom gen sawm tata khong teng sau mawk thei zong ah nai lang sang a sau zaw lo ding in ah hong kingaihsun ing in ah ka lungdam hi. Mate Topan i nuntakna sungah, i phutkhak ahih kei, i lungsim, i pumpi ahi zong, i maban bang hiam khat kibang het lo ding ahi zong, tua khempeuh tawh Pasian kiangah a biakinnpi tun tak ciang Topan kilamdanna khat teitei lam hong zonsak ding cih thungetna le kilametna hi hang. Tua ding Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. 2025 kum pen bel khawmpi, mate Adam khang a kipan i ngaklah mahmah pawlpi i dina kipan zin hizah do ding i kingaihsut ngei loh, manga zong i mat ngei loh ci ni maw in ah, kei bang kei a ding diakdiak bang la Kawlgam ahi leh zong kham lamah khuata kiom ahi ciang mi 1500 pen tawmtual lo veve ding a, hih banga zin do innte khat in kingaihsun ngei lo pen bel Topan nuam taka hong zosak in ah, halleluiah. In ah, pawlpite bang bang buaih lau bang kiom cih ciang mate Topa tungah lungdam cih tengin lungdam hi hang. Khawmpi a di thu nak ngiat pi ta ngen, khawmpi i do tak, i do mah hi in ah, khawmpi thupha, ahih kei leh khawmpi do khit Abraham thupha ngah ding ci in ah, tu in ah ei lam panin ah i sep ding teng sem khin ta, thupha i ngah nading pen upna tawh i ngak ngeungeu Pasian maipha zonzon ding bual om nawn lo hi. Topa tawh, Topa lungdam ung ei, Topa lungdam ung ei, Pasian maipha zongzong a, a mai kilaklak nak leh a hun a cin ciang Topan a sep nop bang den a i worship la bang mah in ah, aman a lampi om lote na aman omsak nop le omsak thei Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, tuni takin ah zong khatvei Topa maipha zong khawm ni hi. Tuni a kong gen ding thu pen bel, tha hong pia ding hi peuhmah lo. Tuni hih ta kong din tak tha hong pia ding ahih kei leh hong hanthawn kei ding hi lo in ah, kei zong ka lungsim ah ka lunggulh, ka ngaihsut le ka up, ka lamet thu hong gen ding, tha la khawm ding cih hi in cin. Topan kilamdanna khat teitei lam hong zonsak ding lamen hang. In a lem le i Lai Siangtho khatvei i vekpi in ah sim khawm leng kimu ngeingai te mate, Hebrew a lian 11 neu 6. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiang a zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi. Khat sim lai ni, Jeremiah a lian 29 a neu 13. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Khut bengin Topa kammal khatvei kipsak ziahziah dih ni. Thulu khat ngaihsun pong ni in ah, lungsim khempeuh tawh Topa a zong nuntakna ci-in ah en ni in ah. Dena kong gen mah bangin ah, nisim i nuntakna sungah ni khat khit ni khat i haksatna ahih kei leh i kigen loh hang dam loh giugeuna ahih kei leh lungsim vangik a hiam, i nuntak innkuan sungah haksatna, i nasepna vai-ah, innkuan sungah i sangkahna i zon mate, mihing khin khat tek pen a nei lo kiom lo ding hi. Biakinn ah pai, hei dam maw, halleluiah, Topa thupha. Kua hiam cih dan leh i mel a hoih hang i lungsim tawngah puak khat khat tek mihing in kinei thei giugeu. Ahi zong tua khempeuh ei vangik, ei puak nuntak, ei puak haksatna khempeuh pen pua thapai ding Topan ci lo a, tua i puak haksatna pipi mah Topa kiangah ngai in ah i lungsim khempeuh tawh Topa zong le hang, tuni takin tua khempeuh pan Topan suahtakna hong pia thei ding hi. Suahtakna hong pia nuam le hong pia thei Pasian hi cih a thakin ah tha la khawm pulak ding kilunggulh hi hang. Lungsim khempeuh tawh Pasian a zong mi khat nuntakna i et ding tak ciangin ah, Thuciam Lui sungah Samuel masa a lian 1-na sungah, Hannah nuntakna tua tuni tak tomcik a tomcik in ah tha la khawm leng ut hang. Elkanah a kici mipa in ah zi khat nei in ah, i Lai Siangtho pen bel den ciang no na en kik un la, ahi zongin ah, Bible study dan in ah zong hih thei dam, hih thei do duanduan tuan kei ning mate, ahi pha, short to the point mate, i gen nop thu hong gen, hong la to ning in ah. Elkanah in ah zi nih nei in ah, a zi khat pen Hannah hi in ah, a khat pen Peninnah hi. Peninnah in ah tanu tapa nei in ah, Hannah in ah ta nei lo hi ci Lai Siangtho in gen hi. Elkanah pen Pasian um le Pasian a zahtak mi ahih manin ah kum sim in ah siampi Eli le a tate siampi sepna Shiloh a kici Pasian biakinnpi, Pasian ei tu lai pan le Pasian biakinnpi ah kum khat in ah khat vei ta a zi a ta innkuanpih khempeuh tawh Pasian biakpiakna pia in ah va pai den uh hi ci hi. Ni khat ni ciang a zi a ta khempeuh tawh hong pai in ah, i Lai Siangtho in ah, a zi le a tate mi khat ciang tan khat ta pia ci in ah, a Lai Siangtho tan khat ta pia ci bang tan hiam ci hi ban kei i tel nop ding le awl ding hi ci gen le hang. Lamkal ah a zat tawm ding zong mate mi khat gentehna in ah sunsiah phel khat ta bang a piak tak ciang a Peninnah in pen bel amah ta tampi nei a cia aman tan tampi tak ngah suak ve. Hannah in ah amah ta nei lo cia aman tan khat bek ngah i ciang a lampi ah, nidang zong a thanem den nu pen bel tua ni a thanem phadiak a lawmnu lah Peninnah in ah lah simmawh bawl lailai cia lam tawntung a khasia lua thanem sa in ah Pasian biakpiakna hong pai tak ciangin ah, an zong ne zo lo khitui luang nuam tak ciangin ah Elkanah in ah bang ci hiam cih leh, Hannah aw, bang hangin nang an ne lo a khitui luang na hi hiam? Ta nei keng na cih zenzen hang, tapa, ta pasal sawm sang kei manpha zaw lo hi lo hiam? Ka hiam ci-in ah hong hehnem hi. Tu lai pau le ta tampi a nei Peninnah sangin ah Hannah pen bel Elkanah in it zaw cih pen hih tengah kilangkhia. Ahi zongin ah tua itna in ah amah lungkimsak zo lo bang hiam cih leh aman lunggulh teutau khat nei. Pasian mai-ah lunggulh ngeu, Pasian hong pia thei ci up mahmahna nei napi in lettuih, ai kia, nisim a nuntakna sungah mit a muh thei a hong om nai lo ahih ciangin a lungkham lo, haksa lo, an zong ne no nawn lo, khitui naptui tawh hong om tak ciangin ah a hun hong cin ciang bang hong hi hiam cih leh, kei pen bel mi kamsia hi ngei, Topan kei tapa hong pia lo a, hih tengah ka hi cih ding mah hi ci-a kapkap kunkun in ci peuhmah lo in ah Pasian biakinnpi hong zuan hi ci. Halleluiah. Den a i gen mah bangin ah i haksat laitak Pasian biakinnpi i zuatna pen bel Lai Siangtho tungtawnin ah thuman pen le i maban ki-un a kipan hi ta hi. Pasian biakinnpi hong zuan in ah tua biakinnpi sungah kua na om hiam cih leh siampi Eli pen bel kuamah i muh lohna khatah khuam, biakinn sung khuampi pang khatah tu hi ci tektek sa Lai Siangtho. Mi muh amah pulpit tawh na tu kheukhau lo in ah Pasian biakinnpi sung khuampi a pang khatah na tu in ah Hannah zong ama lungsim tawh Pasian mai-ah hong kiko, thu ngen, thu ngen. A sawtna tak ciang aw zong suak zo nawn lo, khitui naptui tawh a muk bek phun a muh takte Eli, siampi Eli in bang hong ci hiam cih leh, numei paktatnu, numei gina lo nu bangin ah hong mu in ah, bangtan vei lenggah zo kham hi ci om ding na hiam? Kipuahpha in ci-in ah deihtak thu hong hilh mawk hi. Hih lai-ah a dawnkikna, Hannah i dawnkikna pen bel Samuel masa lian 1na sung limtak sim leng ka thangah mah pen bel, ka Topa aw, kei pen bel numei paktat bangin hong telkhial kei in. Topa tungah lungsim lunggulhna mahmah le kitangsapna mahmah, Topa ka lungsim khempeuh tawh Topa maipha zong Pasian tungah nget nei ka hih manin ah ka aw zong suak zo nawn lo in ka lungsim khempeuh tawh Topa mai-ah thu a ngen ka hi cih takteh siampi Eli a lungsim ngaihsutna kikhel lian in ah, hih zahtaka Pasian lunggulh a, a nungta Pasian kiangah hong sem thei ding hi cih a umnu pen bel Topan pia takpi ci ama sung mah telna, ahih kei leh Pasian in hopih hi inteh. Numei aw, Hannah aw, na ngetna Israel Pasian hong pia hi. Lungnuam inla ciahta in ci mawk hi. Hih lai-ah tapa neih nading i cih tak ciangin ah, i gen nop pen bel tapa neih na, tanu khat, ta khat neih nading ciang tuni a gen nuam ka hi kei a. I nuntakna sungah bang haksatna hiam, ahih kei leh bang lungkhamna hiam, bang damlohna hiam, kei a kipan i phutkhak om ding a, tua khempeuh sangin ah, tua khempeuh nusia phot in ah i Topa khephungah, ahih kei leh biakinnpi ah, ahih kei leh ei lungsim, i om omna peuh i lungsim khempeuh sung khin ah Topa tungah i kiko nak leh Topan na haksatna, ahih kei leh na vangik, na lunggulhna pen hong pia nuam den Pasian hi cih a thakin kiphawksak nuam hi hang. Hih lai-ah Hannah pen bel biakinnpi bang pusuah takteh maitai siusiau sa in hong ciah hi ci mawk hi. Halleluiah. Pasian tawh, Pasian kiang pana confirmation a phi hong ngah tak ciangin ah bang hong gen hiam cih leh, Topa tungah kamciam khat hong piak bei in ah, Topa, ka lunggulh ta nong piak leh nangmah kong ap kik ding, nangma nasem kong koih ding, kamciam a Lai Siangtho tampi tak om suk in cin, gen toto leng hong sau kha leh ci-in ah a tomkim ci hong gen ning in. Topa tungah kamciam hong pia in ah, tua zawh kum khat a cin ciang Topan a lunggulhna pia takpi in ah, a lunggulhna bangin ah Topa hong ap a. Tuni-in ah i zahtak ahih kei leh Lai Siangtho sungah Pasian kamsang, Pasian mizat mahmah, ahih kei leh leitungah Israel mite lakah kumpi zahphial a thukhen a sem masa pen, kamsang la sem ei, kamsang a sepkhawm a thukhen a sem pen bel Samuel bekbek hi a. Tua pa pen bel koi kiang pan hong piang hiam cih leh, lungsim khempeuh khitui naptui tawh sungkhia in Topa mai-ah hong kiko a nu Hannah i lunggulhna, Pasian maipha a zonna, lungsim khempeuh sungkhia Pasian tawh, Pasian hong zon vinven tungtawna hong luangkhia tapa Samuel ahi hi. I nuntakna sungah i haksatna khempeuh, ahih kei leh i lunggulhna khempeuh i Topa mai sungkhia leng Topa in hun a sak ciang hong piak penpen bel a dang tawh kibang lo, hong cik phadiak, hong manpha phadiak, hong lungdamhuai phadiak, hong mannei phadiak cih a thakin kiphawksak nuam hi hang. Tua dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Ko innkuan bang teci pang ni ci leng nong muh teksa uh hi mate inah. Topa in tanu hong pia inah lunggulh mahmah. Khatvei ciang teci pan ciang zong, tulai pen bel a haksa zong pawlkhat mah hi zong Pasian minthanna ahih manin, Pasian nasep ahih manin a gen lo thei lo om, a gen kha zelzel ka hi a. Thu kingen, thu kingen, thu kingen inah i lamet laitak piang lo, piang lo. Mihing lam pan lamet bei, a piang bangbang. Topa aw, nangmah hong bel nung ei. Topa, nangmah hong phat veve nung ei. Kei bang, Salmon bang gen kei mah, sih deh ahi a, na khut tungah om pen, Topa hong piak pen tawh Topa phat inla, Topa lungdam ding ci-inah thu i gen kei a, Pasian tawh tha la khawm ding khit takteh, Topa hong sep takteh tuni lungdamna pen mit a mu hong omsak mawk hi. Hih pen bel ka nuntak sungah Topa nasepna ka teci panna hi inah. Tuni takin ah Hannah thu i gen tak cianginah ta a nei lo, ahih kei leh suan le khak ama Lai Siangtho a gen pen tua hi napi in tua focus ah hong gen nuam ka hi kei a, i nuntakna sungah bang hiam Topa tungah i lunggulh, bang hiam Pasian kiang i ngetnop, i lungsim khempeuh, i den a i Lai Siangtho simna sungah hih Jeremiah a lian 29 pen bang hiam cih leh saltanna om Israel mite sal pan a suahtak ding uh thu Pasian a na kamsangpa Jeremiah tungah a hopihna thu hi a. Saltan kawmkawm mah inah amau nuamsa leh Pasian mangngilh pahpah, Pasian mangngilh pahpah ahih manin Topa tungah thuciam tel, Pasian deihna thu zui lo pahpah zel ahih maninah Pasian amah tawh kizom, ama mi a cih dingte pen bel ama thu a mang ngiat ding deih hi mawk ahih manin Topa limtakinah Lai Siangtho sungah tua sa ci thu hilh zel inah, tua a thuhilhna sungah gim kisa mahmah in Topa kiang a kiko tak uh takteh Pasian a kamsangpa Jeremiah zanginah a hopihna hi a. Hih i simsimsa a lian 29 a neu 11na bangah i theihtheihsa, note a ding geelna, note hoih nading geelna ka neih pen kei bekin ka thei hi, Topa in. A mite in thei nai lo in Topa in amau ding hoih zawh nading geelna nei. Tuni takinah Pasian maipha i zon laitakinah i maban i bek en thei khang. Topa in a hoih zawh nading geelna nei pen Topa hi. Tua khit tak cianginah a neu 12na sung bang ci? Hong mang, hong sim, hong en kik, a Lai Siangtho hong sim ngiat pak ning ei. Tua hun ciangin note in kei hong samin hong pai-in thu nong ngen ding uh a, ken zong kong dawng ding hi, ci hi. Topa geelna sungah i om takteh i lungsim khempeuh tawh Topa kizonginah, Topa kiang thu kingen a, Topa in thu hong ngen uh teh, Topa kiang thu i nget ding pen Topa in hong thei khol lo. Amah lo tawh ei hi thei lo ve hang. Ama lim le mel sun, ama humopsa tawh a nungta ahih maninah Topa kiang thu i nget ding pen Topa in hong tel lo a, tua hun ciang i cih takteh i nuntakna sungah i phutkhak nop loh, ahih kei leh i lunggulh hak, i ngaihsut khol loh haksatna khawng i tuah tak ciang Topa in thu hong ngen ni ci ei, ka tanu ka tapa, Topa in hong na ngak gige inah, nong nget uh ciang ken zong kong dawng ding hi ci. Khut bengin Topa phatkhawm ziahziah ding. Halleluiah. I Pasian pen maw, kamciam tawh hong pia ding hi mawk hi. Thu hong ngen un hong pia ning. Halleluiah. Tua zahval a leitung ama khanciat om lo hi. Leitungah ama khanciat ahih kei leh a kip tawntung le kamciam bang a sem zo pen bel leitungah mihing khat bek om lo hi. Mihing a piang leitung khat bek om lo hi. Ahi zong Lai Siangtho Pasian kammal a gen pen bel a cih bangbanginah a sem zo le a sem den, a sem lai ding Pasian inah tuni-in a thakin tha kipia le tha la khawm ni cih a thakin kipulak nuam hi hang. Topa in a thakin hong hopih ngiat ta hen. Thuciam Thak i et tak cianginah Luka a lian Luka a lian 8 i et tak cianginah kum 12 sung tawntung siluang natna a nei numeinu nuntakna themcik khat tha la khawm lai leng uh cing. Lai Siangtho sung i et tak cianginah Mark a lian 5 sungah zong om in cin, a gen dan a mal kibang lo pawlkhat om in cin hih. Luka sungah a mal pawlkhat ka deih om in, Mark sungah ka deih deuh pawlkhat om in, den ciang a kisam banginah i phawkkhak dan gen to ni inah. Kum 12 sung tawntung siluang natna vei cih takteh ni khat i si luang ding ahih kei leh zan khat, dena sia nong gen ma niang mang tuzan emergency na pai kei mate. I mihing lam pan kigim peuhmah, kizawm peuhmah ding e. I khut tawm khat ken si luang, ahih kei leh zan khat i ihmut thei lo cih i tha a bei dan. Hih nu nuntakna sung kum 12, amah zong ama hih theih tan neih le lam bei khempeuh bei zah dongin ah, siavuante tu, i Lai Siangtho in siavuan lian ci ken mate, sitama mate, zato, siavuante kiang va bel in ah, va kibawl kibawl, dam thei ngiat lo. Tua hun laitakin Topa Jesu leitung ah hong vak in ah na lamdang tampi tak sem. Mittawte damsak, khelbaite damsak in ah, miphakte damsak a om thu hih numei nun za hi ci sese hi, thupi ka sak pen. Tuni tak i zak thu bang hi hiam? Bang thu za i hiam? Topa Jesu thu za a tua i zak kammal bek kalsuan a Topa in nasep hong kipan ding hi ta hi. Jesu mihonpi lak hong pai in ah, i Lai Siangtho sungah Jairus tanu le, Jairus tanu mate, biakinn, synagogue ukpa, ei pau, ei dai pau le upapipa suak lo diam mate, pawlpi upa khatpeuh, pawlpi kikhopna khatpeuh ah hiah, ei en bel pawlpi ci nidang hih hun laitakin ah amau Jew ten Pasian a biak takteh synagogue ci-in ah biakinn khat nei in ah, ei a dan ah i biakinn hi lo in ah kikhopna inn a uk a makai khat om dan hi in ah, tua pa min pen Jairus hi in ah, tua pa i tanu pen cina si dektak gim lua mahmah ahih manin ah Jesu kiang hong pai in ah, Topa aw, ka tanu a dam nadingin ah inn ah hong pai in ci-in Jesu sam ah hong pai laitak hi in ah, tua hong pai laitak mihon tampi tak Jesu nungzui mi tam lua mahmah ahih manin tua tawh lamkal ah kua tawh hong kituak hiam cih leh, den a i gen kum 12 sung tawntung neih le lam khempeuh kibawl a, a dam zo lo nun Jesu thu hong za a, Jesu khe pung zuan in ah, Jesu puanmong tep bek lawng leng ka dam ding ci ama sung upna hong piang hi mawk hi. Hih hun laitakin Lai Siangtho sim in ah, sermon kipia kei cih om nai lo in ah, Jesu in tua bang na na sem hi cih a zak thu tawh amah hong kalsuan khia hi. Jesu puanmong tep bek lawng le hih ka damna na pen Topa ka Jesu in hong damsak hi, up ngeungau na hong kalsuan in ah, hih lai-ah i gen nop thu pen bang hiam cih leh, singlamteh tawh Jesu in ah na khempeuh ka zo zo hi ci nai lo ahih manin ah, Jesu in na a sep hang hehpihna hun tung nai loin thukham in na uk kiukiau lai a, thukham hun sungin ah miphak khat ahih kei leh hih bang siluang natna a nei numei khat pen mi lakah pai theih ngiat loh. A thukham, thukham, Jews te thukham ah mi lakah va pai in ah tua amah a siang lopi khat in ah mi khat va lawng kha leh, mi khat tawh va kinawk kha leh, a kinawkpih khempeuh pen a mawh ahih kei leh a nin suak ding ahih manin ah mite in denglum ding hi mawk hi. Ahi zongin ah a lungsim tawngah bang hiam cih leh, bangbang piang ta leh Topa puanmong tep ka lawnkhak ding thupi hi ci ta hi. Halleluiah. Pasian biakpiak, Pasian maipha khong i zon ding tak ciang ahih kei leh gensiatna, langpanna, haksatna ahih kei leh a tuamtuam thanem theih ding thu le tampi tak om ding a, pawlpi sungah ahih kei leh i nuntakna sungah Pasian maipha zong thu ngen khawm ni, innkuan khong ni khawm, nitak khong Lai Siangtho beek sim khawm ni i cih tata ciang haksatna, zeetna pen nak tam lua hi ve. Tam peuhmah hi ve. Naupangte khong a neu mahmah laitak amau neuna tawh kizui a zeetna tuam khat, tua mong golza deuh ding tua ciang zeetna tuam khat, hong nungak tangval le zong tua mah nomto veve ding um kai ve. Hih lai-ah aman tua khempeuh ngaihsun zo nawn lo. I Lai Siangtho na lungsim khempeuh tawh, a lungsim khempeuh a zon tak a dang bang piangpiang amah kul nawn lo. Suang tawh kidenglum maw, ama mi nin siang maw, aman tua khempeuh ngaihsun zo nawn lo. Topa puanmong tep ka lawn ding kei a ding tua hi. Tu i nuntakna sungah Pasian maipha i zon takteh Topa lungtang bang ci leng tuak ding. Pasian ka phat ciang ka khut hi ci lap leng a kilawm kei kha tam maw, ahih kei leh ka puan khong, gil khong a dawk kha tam maw, i ngaihsut khak takteh i lungsim khempeuh tung zo nai lo cihna hi mawk hi. Hih nun bang ngaihsun hiam cih leh Jesu puanmong tep lawng limlim leng ka dam ding ci upna tawh hong kalsuan takteh mi khempeuh, mi hih zahta pen kinawk loh phamawh hi. Ahi zongin ah tua khempeuh ngaihsut in nei lo in ah Jesu puanmong tep hong lawn takteh thakhat thu in ci, Lai Siangtho in ah thakhat thu in dam hi ci hi. Hong dam takteh Topa Jesu in ah a sung pan a vangliatna paikhia cih thei ahih manin ah hong kei in ah a nungzuite kiangah kuan hong lawng na hi uh hiam? Topa in hong dong ta. A nungzuite dawn pen hi sa mahmah kai ve. Ei zong gentehna i siapa bang tawh i khawmpi sung bang kua ka gei tu ne ua ci leh sia mi zahtaka tama kua tung dut dih ko tua va en man dih dih ding maw ci ding hi ve. Tua mah bang nungzuite Topa, Topa mi hih zahtaka kuan hong lawng in na cih zawzen a ci dan ahi ve. Ahi zongin ah Topa in hi lo hi. Tua hong gen takteh hih numei in ah, hih Luka a lian 8na a neu 47na kim tengah ka deih pen bang hiam cih leh amah zong a dam lam kithei. Ahi hang kisuangtak lo, bang hiam cih a khua in om lopi a va lawng kha ahih cianga Topa in la bang ci, ka vangliatna paikhia kuan hong lawng na om hi mawk ahih cianga. Tua takteh lau kawm ling kawm sa in ah hih Luka a lian 8 a neu 37, mi khempeuh zakin gen hi ci sese hi. Hih tengah khatvei ni hih Lai Siangtho sim, khatvei ni zingsang hih Lai Siangtho ka sim takteh ka lungsim ah Topa in bang phawksak hiam cih leh Topa kiang pana a ngah thupha khat peuhpeuh pen mi khempeuh zakin Luke sung le Matthai sungah hih pen hih dan gen lo in ah a genna thu gen. Hih tengah bang ci se ziam cih leh mi khempeuh zakin Topa tungah a gen hi ci se hi. Hih Lai Siangtho ka sim laite Topan kei bang phawksak hiam cih leh mi khempeuh zakin ci leh Topan ei nuntakna sung na khat peuhpeuh hong sep takteh Topan kei tungah hih hong sem hi cih pen bel a ngeih thei pen a Pasian mai mite teci pan Topa deih hi mawk hi cih pen a takin ah kei phawk thakna hi. Hih nun Topa tungah teci hong pang, kei hi ngei Topa ci, Topan bang ci, ka tanu aw, na upna in na hong damsak hi, nuamtakin ciahta in. Mark a lian 5na sung bang gen hiam cih leh, ka tanu aw, na upna in na hong damsak hi, dam suakta in ci ngei uh hi. Khut beng Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Lau kawm, ling kawm sa in ah a lungsim khempeuh lamet nading dang nei nawn keng hi. Bang bang ahi zongin ah Topa ka lawn khak ding thupi ci a, Topa puanmongtep lawng dingah hong painu, Topa puanmongtep lawng hong lawn khak takteh a natna khempeuh thakhat thu in dam pah a, suakta sal damsa in ciah bek tham lo, Topan bang ci hiam cih leh, ka tanu aw, dam pai suakta in ci mawk hi. Tuni takin ah i haksatna, ahih kei leh i damlohna tawh Topa Jesu i mai-ah muh theih ding, lawn theih om nawn kei mah inteh. Tuni takin eiteng i hamphatna pen bang hiam cih leh, hehpihna hun sung om kha hi hang. Kha Siangtho kilato nai lo hi. Topa Jesu puanmongte va lawn toh tektek kul nawn lo a, na lupna mun pan, na inn sung pan, na nasepna mun pan, biakinn ah zong pai mah ni, biakinn na pai kawm worship laitak nawn Topa upna tawh i lungsim khempeuh Topa mai kilui in ah i hih nak leh Topa nang tua na hong sem ding, kei tua na hong sem ding, kilamdanna khat teitei Topa hong pia ding hi. Den ciangin ah worship ten hehpihna tawh tawpna la dingin ah a hing biakna cih khat i sa zel leng kilawm mate. Ka lungsim, ka kha, ka pumpi cih khat den ciang tawpna lai ding ken tuang, na kiginsak un la. Hih nu nuntakna sungah mihing lam pan lamet nading om thei nawn vet lo. Kum 12 ci a tha zong zawm mahmah kha ding hi napi in, thakhat thu in dam in ah lau kawm, ling kawm sa in Topa hong dot takteh, kei hi ngei Topa ci in ah Topa nasepna teci hong pan takteh Topa lungdam in ah upna, na upna in na hong damsak hi. Tuni in ah bang hiam i upna? Den a i Lai Siangtho simna Hebrew lian 11 neu 6na sung, upna lo tawh kuamah in Pasian kilungkimsak zo lo hi ci hi. I gamtatna, i hanciamna le i pil i siamna, i piakkhiatna tawh Pasian lungkim ding ci lo hi. I sepna, i piakkhiatna khempeuh upna a pha nak leh tua sung i Pasian hong lungkim ding a. Halleluiah. Tua i sepna a thaman pen Topa in hong pia ding ci a kamciam hi. Tua hong kamciam khempeuh a kipat mah bang hiam cih leh um ding hi mawk hi. Tuni in ah Pasian maipha i zon laitakin ah, ahih kei leh Pasian biakinn i pai laitakin ah, Khristian i hih buangin ah i nuntakna sung kei a kipan ngaihsut khak loh, haksatna i tuah khak leh, ahih kei leh piang thei nawn ding maw i nuntakna sung lamet bei kisa i om khak leh, Topa, ka lungsim khempeuh tawh nang hong zong ngei tuni in ah. Themcik khat teci hong pang nuam lai ing in ah. I khawmpi zin tuni takin ah asa sem. Asa pen a sep sawm lo ci ni in ah, a kithadahsak hi lo in ah, a biakpiakna lunggulh zaw ding maw ci in ah, tua leh ni li nitak a puan a kihawm ngeingai tak ciang a, inntek pan mi nih khawng bek ki-om ahih ciang a, ana pana tawh va ding, kei hong asa sem ni ngei ci in ah, puan la in ah, tua leh ni nga ni ciang a biakinn ah va ding khaukhau kei. Tua leh worship hong kibawl, a mai zong nek kha lo, zinmuakna la ko sa kha lo, lap lo. Thu hong kigen tua, la hong kisak ciang a mate, Jesu in ah i zawlnu ci, Mizo nu lasak pen, a min zong Maruat i mate, hai mai. In ah Jesu a dot pen bang hiam cih leh, lawm aw, dam na ut hiam? Nang hong huh ding a kei na dam nading lampi om maw om lo hi lo, dam na ut hiam? Ama genna bang pen kiciansa peuhmah ka hi ve. Dam in duh em cih hi a ni. Halleluiah. Na dam nuam hiam cih hi ziau. Nang ei lam pan bangmah hih kum 38 cin a pa pen reason tampi tak a ciangpiah mate, paulap tampi tak nei a, ahi zongin ah tuni-in ah Topa hong dot pen dam na ut hiam ci hi ci. Ka lungsim khat hong kilawng geu, ko tua laitak pen a nung pen ah mi naupang kimawl tam lua hi ci a va ding kei tua leh. Ei, paidan man tua kei ci ka lungsim khat pen hong lawp sim pian. Tua takte thu hong kigen in a tawpna takte siapan a mai hong pai un ci-in ah, kei zong pai vingveng in a mai-ah va ding phei. Ka et ciang a lah a mai-a paite penpen khangno zong a naupang pian tata hi mawk in, ei kipapisak kei dan kha lo, ei dan mi om mel lo ahih ciang a lah lemsa pha lo lah pai nuam teitei kei hong pai veve. In ding in ah thu ngen, thu kingen kei. Kha khawmpi suak ding ci-a tam veipi tak Topa thu kong nget buang un ah, tuni takin ah Kha Siangtho mi a lawng takpi Pasian na hih leh, Kha Siangtho mi a lawng takpi Pasian kei hong lawng in ci-in ah thu ngen hi. Ka lungsim ka kha pumpi na mai-ah hong kilun ci-a thu ngen hi. Tua leh thu kingen, thu kingen in ah, hih banga thu ngen, Cia ka dik cik ciang kah cihtak a tang kah kei ka ve. A kap cia, a kap ngutngut la, a kap lai lo, a nui lai lo, kei zong kiphawk len, a bang papi kim lai hi bel hi lem khin kei deuh ei cina. Ka kiphawk ciang pen nop cihtak a nuam khat la hi. La thei pian si, la tel khol lo. Kah, hi ba ci, cihtak tang kah kei, a nui lai lo, kap lai lo, tua leh. Ka khua, ka ngaihsutna pen thei pian, hi pen i kei deuh vaw cina. Kidik leng khawl thei ngiat lo. Khawl thei ngiat lo. Aw, a laizang khawng cina tawlpi khat khit takte, aw, Topan kei hong long ei, lungdam ei Topa cina. Khut lam tua leh. Tua na tawlpi khat thunget hong kiman ta, kei khawl thei pak nai lo lai. Tua takte, amen hong kici, Topa lungdam sing e, nang kei hong long cina, tua tawh kidai ci ni. Ka gen nopna bang hiam cih leh, ka lungsim ka kha ka pumpi Topa na mai-ah hong kilui ing. Nong ut bangin kei hong long ing ci-a ki-apna sungah Topan hong long takpi cih pen a thakin ah teci hong pang nuam ing. Hih tungah bang thupha cih ken zong a thupha zong lunggulh mai ing, a hiang ka gen nop pen tua hi masa kei. Topan pen bel, kei bang pen bel thu khawng ngen a mai khawng i din takte i khitui luang thei mah e. I lunggulhna khat om takte i haksatna i kei leh emotion khat peuhpeuh leh Pasian lawnna khat i khitui zong luang thei mah. Man mah. Mi khempeuh tua ci ni hong um ing. Tua banga awging khia kap ngaungau cih pen kei zong thei ngei lian kei leng kilawm ing. In tutung ka khatvei theihna in ah ka gen nop bulpi pen bang hiam cih leh, Topa nang mi a lawng Pasian in kei zong hong lawng in, ka lungsim ka kha ka pumpi cia lungsim khempeuh Topa mai-ah va piak phei takte bel, Topan mi hi zahtak na zong se um mawh khol lo na mi Topa hong lawnna pen a tuampi khat in ah a nopna khat ken na khansang cih thakin gen nuam ing. Khat hong gen nuam lai ing. Tukum June kha sungin ah, kei pumpi lungsim vangik pawlkhat tawh thanemna ci ni, lungsim vangik kei zong nasem kawm, lung zong gim kisa, zong tawl kisa, thanem zong kisa ka om laitakin ah, Topan hong veh hi cih pen ka tel sinsen pen bang hiam cih leh, nasem kim lai pen bel en zong lam lo, i mai khong tai lo lo zel. Ei a khop a haksa kisa lua, kilungneu lua. Tua laitakin ah mi khat hong pai in ah bang hiam cih leh, hih khutme kawk cia khat khawng mate milim dan nungin ah inn ah thunget lak zong gen khin ing in ah, milim khat hong pia in ah, ahi bang pa pipi in ah milim hong pia cin san sawm lo. Okay, thank you cin ah ka khut hi ci lapsan tua leh, ka et leh a mai-a lai va sim kha dih dia, Jesus love you cih lai ki, ei, hi lian ei cin ah kei zong ama hong pia ka san loh sa, thank you ka ci sa pen ka khut tak lam hi ci dawh phei va sang phei zal in ah, thank you ka ci, amah zong hong en nawn pai khe lian. Tua leh a lim kei leh Topa Jesu lim mate i muhmuh dan ah a kibawlna hi in ah, a awm dung suk ahi dan ah Jesus loves you ci a lai a ki-atna hi. Tua takte ka nasep kawm a kei khang lo tawm in ah, aw, kei hi la ka lungneu nading om kei, Topa it hi mawk ve, Topan kei hong it cing hong ve hi mawk, ka lungdam mahmah na tua sung lian mahmah hi. Tunin ka nuntakna sungah hih kong gen tak ciangin ah tua milim ngah ing cih sangin ah, i lungkham, i haksat, i thanem laitakin ah tua kammal pen bangzah tak a thupi hiam cih leh, kei Jesu it hing cih pen bel tua i haksatna sung kipulak thei a. Halleluiah. Tua pulakna a hun a cin Topan na semin sem lai ding hi cih pen ka upna le ka lunggulhna, ka lungdamna pulak hing. Lungsim takpi tawh Pasian zonna sungah Topan hong lawng in ah, cikmah ta a kap ngei lo, kapte kap ngei lo ka cih Pasian phat a, Topa a gingkhia a kap ngutngut ka nuntakna Topan kahna i a nopna mate. Nungin ah upa meeting ah ken hih banga hun ngah pak ding kisa lo, nidang ciang zong sawt le kiteci kipang kha kei le cin ah, EC meeting ah nungkal Friday, Saturday, Thursday nitakin ah, a sani nipi la om sawm pha lo ga dan khat a ngaihsun kaih cianga upa meeting a teci na pang khin ing. Ahi zongin ah tuni-in ah hih hamphatna ngah kik kaih mana hih teng hong pang kik hing. Ka gen nop pen bang hiam cih leh, Pasian pen nungta, Pasian pen nungta, i kam gen ciang hi lo, lasak ciang bek hi lo. Topa kam gen ciang bek hi kei, lasak ciang bek hi kei. Tua ka sak la sungah Pasian pen kei nuntakna sungah ken khatvei beek, khatvei beek, khatvei beek kimimal muhna ken nei nuam ing. Nong lawhna khatvei beek ken khansa nuam ing, tuni takin hiam cih nah ka lungsim kha pumpi na ma hong kilui ing ci-a thungetna sungah Topan hong lawhna kei teci hong piakna siate le upateng meeting kahnate pulak khin ing. Tuni takin ah zong i thugenna tawh kizui in ah siapan hun na gen ing cih takteh ka lung zong dam mahmah, ahi zongin ah bang gen ing cih ka ngaihsut kawmkawm in ah lungsim khempeuh tawh Pasian a zong mite nuntakna i Lai Siangtho sungah gen theih ding tuni ah thu le la tam cih takin tam, ka gen nop zong tampi takin tam, ahi zongin ah hun sawt le khatveivei ciang i gen khempeuh zong man nei lo thei. Mate kei mahmah kipan zong kingai zo lo thei. Tua ahih manin ah tuni tak tua zah ciang tawh hun khawlbawl ni in ah hehpihna tawh i vekpi in dingto ni. Worship team te hehpihna hong kahto la, dena la a lem le sakhawm ni in ah ka lunggulh le ka ngaihsutna sung tuni tak bang om hiam cih leh, Hannah bangin ah Pasian nasem siampipa nangawn a telkhialh zah dongin ah lungsim khempeuh Pasian mai hong kilui takteh Topan lungdamsa in ah tua biakbuk Pasian a zotna mun mah omna mun pan Topan lungdamsa in i lam zuansak hi. I nuntakna sungah suan le khak i lunggulh le tua ding thu ngen ni. Dam nading a lunggulhte in tuni takin ah Topa khephung zuan ni. Topa, kei ka dam lohna, ka lungsim, ka kha, ka pumpi hong en inla, hong sittel inla, kisam na sak munah kei hong puahpha in, hong vehdam in, kilamdanna tawh hih mun pan kei lam zuansak in ci-in ah Topa tawh kiko khawm ding hi hang. Amen. Kum 12 siluang natna a neinu bangin ah i nuntakna sungah lametna ding om nawn lo, om khak leh bangin bang hong khak hiam phamawh kei, Topa mai zong ding hi hang. Tuni takin i Pasian pen nungta hi. I thanem pen laitak nawn ken hong it ci ngei ka ta aw, ka tanu aw ci a hopih nuam den Pasian hi. Nang lam pan kei lam pan i lungsim i piak nak leh Topa na hong sem ding a, den ciang Late number 105 tang 1na sungah i nuntakna pen Pasian hoihna teci a pangpang ding Topa in hong ci ngiat hi. Tua dingin mimal kim Topa in hong deih hi. I nuntakna Topa in teci hong pangsak nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni tak i lungsim, i haksatna, i vangik, ahih kei leh i nuntakna sungah i pianthakna mahmah khatvei Topa kisittel dih ni. I lawn theih dih Jesu khe tawh hong vak nawn kei kha mah inteh, ahi zongin ah hehpihna hun sungah singlamteh tungah tetelestai, Greek pau bang a gen hi ding. Ei pau in ah manta ci-in ah Kawlpau a muhpihpih ci, ahi zongin ah a Greek pau a a genten a gen tak ciang bang hiam cih leh leiba om khempeuh pen hong kipiaksak khin ta hi cih a khiatna hi ci mawk hi. Tuni in ah i mawhna leiba, i natna leiba ding khempeuh Jesu in singlamteh a vekin zo khin ta. Topa aw, upna tawh nang hong bel ing. Upna tawh Pasian a zongte in Pasian om takpi ahihna, nang nungta ci Topa, nang um ngei ci Topa i zot ding leh, tua Topa a zon pen Topa in thaman pia takpi ci a um ngeungau ding leh, lungsim khempeuh tawh i zonna sungah Topa kiang pana kilamdanna khat i lam a zuan kim ciat dingin i lunggulhna kipulakna tua ciang ci ni. A hing biakna, Topa min phatna tawh Topa maipha zong khawm in ah, a tawpna sianu in ah, aman kisam a sak bangin ah lungdam koh thungetna tawh i hunte mansak hi hang. Mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. A vekpi in sik nei loin kong kisung hi. Kam bek tawh hi kei, na sak ciang bek hi kei, theihna khat ciang tawh zong hi kei, a thuk zaw hi. Nang hong mu nuam si, hong tel zo sem nuam si. Na am sung ai la in hong hong. Hehpihna nei ni. Ei Abraham thupha a ngah ding a tate in ah i lungsim khempeuh suahkhia in mate, i hihna bangbangin ama mai-ah kisungkhia peuh leng, eite hong mu hong thei thupha hong pia nuam den i Pa Pasian in tuni in i lunggulhna teng sungkhia leng, thupha hong sangsak dinga i lunggulh teng pia ding hi cih hong gen nuam ing. I vekpi in Topa mai-ah kiluikhia ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, praise the Lord, halleluiah. Topa lungdam lua ung ei. Oh, ka lunggulhte uh, ka kim ka pam uh te nong theihpih lo uh, ka innkuanpihte uh zong hong theihpih lo, tampi takte Topa nangman nong thei. Oh, ka lungdam Topa. Topa lungdam ung, tuni-in na tapa zangin na kammalte kote adingin, oh, nong pulak khiat manin lungdamna kong ko uh hi. Ama nuntakna mahmah ah zong Topa thakin sathau nila mailam hunah nangma minthanna dingin, oh, zat cihtakin hong zang lai ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah Topa. Oh, na kammal, oh, a pusuak khiate, a kipulak khiate, a hawm a ciah lo ding ahih man zong ka nuam uh hi. Tuni-in hih lai munah hong pai mimal kim tungah nangma hoihna sun nitang hong bangsak in ci-in lungdamna Jesu min tawh ko-in na mainuai thu ngen hong kiap khawm ung Pa Pasian aw. Amen.